Halo guys. Coba buka deng guys. Selamat datang, selamat bergabung di podcast Bung Benefit. Sebuah podcast yang depe isi cuma torang deng torang bacerita sebenarnya. Ya, kalau ngoni mau dengar silakan, kalau ngoni mau dengar mana-mana, cuman alangkah baik dengar no kata dia tuh, supaya torang nda mencari topik ketopan. Ketopan maksudnya. Apa itu ketopan? Keterkenalan, terkenal maksudnya. Sebelum mulai, dorang pasti tanya-tanya, "Sapa so kwa ini?" Sapa-sapa dorang ini? Nah, sapa-sapa dorang ini? Kiapa dorang suka bacerita? Sapa? Torang di mana, di tahun berapa? Yang jelas, kita nintau ngoni sapa. Kita nintau ngoni sapa. Oke, sebelumnya perkenalkan dulu dari kita dulu. Kita pe nama Alvis Koben. Sama marga itu. Iya, supaya orang-orang kenal. Boleh search di Instagram. Jangan berfans karena dia sudah. Nda usah, nda usah, nda usah. Kenapa kita suka bikin podcast? Karena depe alasan sebenarnya simpel, cuma suka bercerita. Suka bercerita. Nda ada lain. Oke. Kalau kita sih, tarasa ngoni so tau. Deng nintau. Kita nintau ngana sapa. Nda perlu tau kita sapa. Yang jelas, cari tau ta pe nama karena ngoni akan bataria ta pe nama sebentar. Sekali. Ya, kalau kita ya, kiapa ta mo gabung di podcast ini. Karena kita lia ja tersortir kok tu. FWB, FWB Manado. Kita sementara mau rekrut ini anggota. Iya. Ada ketua FWB, ketua FWB. Persatuan FWB. Sementara merintis, masih merintis. Masih merintis, ya. Usaha baru ini. Iya. Oke. Gila, luar biasa ngana. Kalau lo? Kalau sana nang yang nda pake baju. Nah, kita ngomong nda pake baju. Ta pe nama Yoko, biasa dipanggil Sebi, biasa dipanggil Papi. Kiapa kita bikin, torang bikin ini podcast? Karena kita lahir pas mo lebe dulu, jadi memang nintau bacarita dari lahir, kong nyanda pernah lala, jadi tong coba bikin. Dan kita lei karena kita yang se lahir pa dia, jadi kita jaga pa dia. Kong dorang tanya, "Kak, kiapa dang depe nama?" Langsung depe nama jo. Kiapa depe nama? Oh, iya. Podcast with Benefit? Podcast with Benefit. Supaya ngoni ada dapat benefit dari sini. Iya tuh. Apa depe keuntungan? Ngoni boleh tertawa, setidaknya pas ngoni galau, ngoni dengar, ngoni boleh tertawa, ngoni boleh hilang ngoni pe, mungkin ngoni pe kesedihan, mar ja katu, ya jangan se hilang lagi no sama kesedihan, kesedihan sebagian dari tong pe hidup, sebagian sedikit dalam tong pe, apa, sisakan sedikit tempat dalam tong pe hidup. Anjing. Filosofis sekali kan. Padahal torang bikin ini nama cuma filosofi fun-fun. Siapa, guys? Sorry guys, kita kalau dengar filosofi kok, kita cuma dengar pe film. Oh, oh. Iya, udah ini. Boleh jangan bawa urusan pribadi. Ya. Itu masalah pribadi. Jadi untuk pertama ini, ini episode prolog. Prolog. Belum ada. Ini prolog atau prolog? Prolog, Pak. Prolog. Prolog. Oke. Ini episode prolog. Masih perkenalan, dang. Cuma kasih tahu apa, kiapa torang bikin ini podcast. Ya itu dong depe jawaban, depe, karena torang suka bacerita. Iya, tong suka bacerita, tong suka balamu, tong suka bacerita akang orang lain saat ngoni di muka pa torang, dan torang suka bacerita akang pa ngoni saat ngoni belakang pa torang. Nah, terus kalau dorang tanya ini mau topik tentang apa? Boleh ada yang jelaskan tentang apa? Tentang apapun. Apapun. Apapun yang torang suka mau bacerita. Apapun luas sekali. Kalau mau bicara apapun, boleh apa saja. Nanti dorang tanya, kage dorang suruh, "Kak, bahas politik. Kak Yoko, bahas politik." Ya, berhubung kita memang minta politik, nanti torang coba no, biar cuma kata memang dapa lia tong kebodohan dang. Jadi biar kita tong akan coba no sesuai dengan apa yang ngoni pe mau. Iyo to, ngoni mau apa tong mau lagi no. Tapi ya Bapak berbakat sebagai lelaki penghibur, no? Nah, kita dulu pernah les balet, jadi kita memang tahu for mau menghibur orang. Aduh. Aduh. Dalam. Nggak, nggak. Maksudnya itu kan di konser, men. Apa so? Oh, sebelum lanjut, Bapak boleh pakai baju karena kita jaga Bapak ini. Ini kan sedih dah. Iya. Dorang yang dengar ini nda bisa gambarkan secara visual bagaimana Yoko pe keadaan sekarang. Jangan, jangan digambarkan Yoko Toto, jangan. Ha, jadi sekarang quick disclaimer. Quick disclaimer. Oke, sebelum itu begini. Ada beberapa yang tahu depe arti, ada yang tahu. Ada yang tahu depe arti ini barang ini, dan depe barang ini depe arti apa, dang, sebenarnya? Kalau menurut kita, diharapkan kedewasaan. Parental advisory kalau di, karena explicit content. Wah. Iya, betul. NSFW, enggak, enggak. Bukan, nah. Menginspirasi, ya. Jadi, kok, apa, torang jangan mudah baper kalau torang dengar ini. No feeling, ya, no feeling. Jadi, makanya tadi di pertama bilang kalau ngoni dengar, ya makasih, kalau nda mau dengar, ya nda apa-apa. Cuman ya kalau ngoni suka dengar, oh, atau jadi dorang dengar atau sudah juga? Alangkah baiknya dengar. Cuman jangan kalau misalnya memang nda suka da dengar, kong kase kamari, kasana kamari, dan kamari kamari, kasana kasana, toh. Ya, jadi ini sebenarnya torang kase bukan for teman-teman yang belum, masih bawah umur, dang, bisa bilang. Under 18. Apalagi kalau ngoni dengar ini podcast, ngoni dengar dengan ngoni pe orang tua. Jangan, aduh. Aduh. Kong torang tasebut kata-kata rupa ngewe lah, seks lah, babi, bangsa, tai, setang. Mo akor nanti ngoni. Maksudnya, iyo, alangkah baiknya ngoni maso dalam kamar, dengar sambil ngoni minum Amer atau susu. Buka baju. Nah, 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 kalau panas, for cowok, kalau panas, boleh. Ngoni buka baju, di muka kipas sambil dengar. Podcast ini for supaya apa, kalau yang dengar berpikiran terbuka. Iya, berpikiran terbuka lah. Jangan tertutup kok itu. Sik. Ya, betul, betul. Dan yang torang ja bahas semua di dalam ini podcast ini pure torang pe opini. Iya, pure opini. Jadi bukan kita pe tamang pe sepupu pe ade pe oma pe opini kong kita bilang. Nyanda. Bukan yang sampaikan. Nyanda begitu. Kecuali ini memang dong pe opini sendiri. Kecuali ada torang pe tamang pe cerita. Ah, tong pe tamang pe cerita atau kong dorang oh iyo, torang yang pernah tong pe cerita, jadi ini tong pe tamang pe cerita. Bapak balik, bapak balik. Oke. Baik, bapak pe cerita. Oh, oh. Jadi ini tong pe cerita. Ada beberapa yang tong pe cerita yang, ya, siapa tahu sharing is caring, man, ya toh? Betul, betul. Yang jelas torang yang akan bilang nama. Ya, privasi itu nomor satu. Paling cuma depe IG. Enggak, enggak. Depe email di rumah. Nomor sepatu sekali. Ya, jadi begitu. Ini buat for teman-teman yang so masih tako-tako atau apa, ya. Takut, kenapa ngoni tako? Jadi, kalau orang tuh, maksudnya tako-tako dalam artian, orang yang lebih apa ya, orang-orang tua atau apa, orang kong kayak ngoni tako dong mo dengar, ya ngoni maso dalam kamar bakurung. Kong ngoni dengar. Kong? Hah? Maso dalam kamar bakurung? Dengar podcast. Ambe tisu, kong? Tidak dong. Oh, tidak dong. Terus untuk yang kesekian kali, guys, please don't feel offended. Torang nda pernah mo offense pa ngoni, ngoni pe feeling, ngoni pe fisik dan sebagainya. Betul. Ataupun kalau torang di sini baku gara, misalnya Yoko hitam lah, padahal Yoko hitam, ya. Sebenarnya Yoko sudah menerima itu bahwa memang dia, memang dia Black Lives Matter. Nggak usah ngoni merasa tersinggung. Mar jangan lupa, yang hitam itu kebanyakan besar deng berurat dan panjang. Kalau babeking bakso. Sorry, sorry. Oke, lanjut. Lanjut. Aduh. Jadi untuk sebenarnya torang pe struktur podcast ini itu, jadi torang tiap episode, ini karena episode pertama jadi belum ada topik, toh. Jadi masih perkenalan, torang disclaimer, torang ini sapa. Jadi torang ada satu topik besar yang de pembahasan mungkin banyak yang dekat dengan torang atau torang pe pengalaman. Torang pe pengalaman atau torang pe sahabat atau torang pe keluarga atau atau pengalaman pribadi sih. Torang pe pengalaman itu. Tentang Oh, ini jadi horor, soalnya ini berat. Waduh. Oh, nanti mungkin satu kali pasti torang juga. Oh iya, kalau ada yang torang kita tuh lebih suka yang horor. Nah. Karena torang biasa horor Indonesia kan ada di adegan hot. Oh, iya, nah, begini. Jadi di film-film Indonesia itu, di film horor kebanyakan sama dengan pesan ayam di KFC, nah, toh? Nah. Paha dada, paha dada, paha dada. KFC kalau mau sponsor torang. Oh, iyo. Torang ndak mau nutup kemungkinan. Kemungkinan kalau dia cuma satu bucket. Yang isi sembilan, kan? Iya, yang isi sembilan. Atau Amer, orang tua. Ya, jadi, sangat menginspirasi. Jadi, torang ada satu topik besar yang torang bahas. Terus, habis itu, atau mungkin teman-teman yang suka mo bagi depe cerita atau cerita pengalaman. Apapun. Torang akan apapun. Apakah FWB atau misalnya ngoni bukan tukang selingkuh, barang ngoni diselingkuhi. Ah, oh iya. Atau cerita-cerita begitu. Torang silakan email pa torang pe email. Cinta segitiga, cinta segi empat, atau bundar, kotak, torang kasih. Kita suka pengen tanya ini, kita penasaran. Kenapa sih torang pe nama podcast With Benefit ini dekat sekali dengan Friends with Benefit? Karena di sini torang ada, jadi kayak depe ketua usaha. Ketua usaha FWB. Kita mau akan mencoba di kota mana? Yang mungkin sadar dulu dari tong bahasa. Ya, terima kasih atas kesempatan. Saya mencalonkan diri sebagai ketua FWB chapter Manado. Berharap dengan terpilihnya saya akan memunculkan laki-laki yang baru yang ada di Manado yang memiliki talenta namun tersembunyi. Mendidik. Mari. Mari. Dengan, sorry, sorry. Dengan sebelumnya, torang kalau misalnya masih dalam recording ini ada torang pe suara yang takecil mungkin, ada yang nda dapa dengar, ada yang suara tabesar sendiri. Karena torang miskin. Torang miskin dan torang, ya, butuh sesuatu. Nggak usah, betul. Torang masih terbatas, kan? Dari sisi teknis, torang masih terbatas. Mic saja torang masih sharing-sharing. Iya, masih sharing ini. Ngoni nintau torang Yoko sama bapak. Satu mic. Satu mic, kong ya, ya tong da jelata, tong bukang konglomerat. Jadi, apa yang ada tong lakukan, gitu. Ya. Jadi cukup jo. Sebelum torang semua ke mana-mana ini, kita rasa cukup jo untuk perkenalan ini, kang. Cukup. Tunggu. Bagaimana kalau torang rekom Red Doors? Ah, nggak usah. Oke, oke. Rekom apa? Nggak, nggak, nggak. Oh. Nah, pintu merah, pintu merah. Waduh. Kita dengar dia sering promo. Waduh. Next, next. Wow, keluarga, rumah tangga. Untuk apa? Untuk liburan, kan? Buat teman-teman yang suka keluar kota mungkin, tapi tidak disarankan sekarang karena sekarang mungkin sedang Iya, lagi pandemi COVID. Banyak orang support pemerintah. Torang support. Jangan jaga jarak. Jaga jarak, pakai masker. Berpelukan. Untuk, ada ini life hack loh. Kalau teman-teman cewek yang sedikit masker, kan itu BH ada, kan boleh gunting di tengah. Jadi tetap, itu boleh jadi masker. Oke. Serius. Oke. Serius, jangan potong begini. Boleh, itu jadi masker. Oke. Iya. Oke, itu ada, itu adalah sedikit life hack, kan? Nah, itu ayo. Mungkin kalau ada yang ketua, calon ketua FWB chapter Manado. Rencana kita mau bagi-bagi masker BH. Mungkin kalau ada teman-teman mau sumbang BH, boleh satu kali dengan sama-sama dengan. Oke, ini satu kali. Bangsa. Jadi, terasa itu jo untuk depe, ya, oke, episode prolog ini. Kayaknya ini semua mulai ke sana kemari. Ya. Karena torang ini nyanda, torang ya bukan profesional yang biasa, biasa ba MC, biasa ba menyiar, itu kan biasa Ya, cukup jo, tarasa untuk episode. Kalau untuk selanjutnya, teman-teman nanti boleh dengar torang pe episode-episode selanjutnya. Ini cuma sedikit depe teaser dari apa yang pengenalan, pengenalan. Prolog. Ya, kenal makanya nggak bisa mau memakai akang. Salah. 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 Kalau sekarang punya saya. Apa dong? Karena begini, ngana lebih dekat, berarti ngana boleh baku maki tanpa ngana emosi. Jadi, ya, kenal makanya boleh maki, ngana. Jadi, nggak masuk kalau pacaran, dang? Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan, jangan. Bagi dengan Ya, oke. Semua masuk ke pacaran lagi. Jangan, jangan. Terasa cukup jo untuk episode pertama ini, toh. Iya, nanti teman-teman boleh dengar terus torang pe episode selanjutnya dengan, kalau yang so dengar ini kong penasaran buat torang, bisa follow di @podcastwithbenefit. Podcast with Benefit. Iya, Bisa follow di @podcastwithbenefit. Atau boleh email cerita juga pa torang pe email. Boleh email cerita di podcastwithbenefit@gmail.com. Privasi nomor satu. Jangan, jangan. Jangan, password. Nggak usah password. Maaf, aduh. Karena torang memang belum, torang bukan profesional soalnya. Jadi sampai password sekarang. Tapi lihat orang masih suka bercerita terus kan? Iya, tapi semua tiga kali kita bilang kita mau closing. Oke, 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 oke. Oke, cukup jo sekian. Nanti teman-teman boleh follow pa torang di @podcastwithbenefit atau Boleh di situ sadiki, ya. Email pa torang di podcastwithbenefit@gmail.com. Nanti kalau misalnya teman-teman yang suka sharing cerita, boleh email ke situ. Privasi nomor satu. Privasi torang paling utama. Jaga, torang akan jaga. Atau nda usah jo follow torang pe Instagram, mar dengar torang pe isi podcast. Bebas, bebas. Iyo. Ada mungkin kata-kata terakhir penutup dari Saudara ya Rasia atau Saudara Yoko? Ya, kita mau tip Yoko pe kata-kata tadi, privacy itu nomor satu. Jadi? Yang nomor Terus enak nomor berapa?